Chalo. Kardom. Neli men Mongol Sing Teron. Pini neli bangso ahong jutai along kevang nangkok ke, non kesengmi aparty Rajen Timung agroup atum aphansi neli jasemet kipun kangkung. Pima pulote neli latum aphan kelangdun ajir dingpiklo. Alanglitum abang excess alam si kaningje, along along ameeting abang tame kaningje asonsi theklonglo. Tame laso along neli pudun kangtung lenlo. Bang sarsar palamthe, ahi yang bang therak rai kelang bang si katherak pu. Pini neli kelangdun abang ke therak duklo. Pi apotlo pulote, along along APHLC asong aphansi alanglitum ke kasorsarlo. Tame alanglitum aphan nelitum ta chini mati. Rajen Timung konat pensi along along ameeting kedodam ret pu abang ke nelitum ta angton pen chini pame. Kedamtang arnisi herlang dak Mahamai constituency along alangtum CC committee nangkeseng. Khula dak ta alanglitum 28,000 labangso ameeting along alanglitum poisa pilo. Kopi pusi pi nangkoklo? Pulote labang ke neli nangthanpo. Alanglitum meeting nangpadunji aphan Congress lapen BJP atum aphan alanglitum tangka pen panamlo. Labangso tangka pen nangpanam pen ajok labangso meeting along alanglitum aphan poho tame arvaklo. Pima pulote labangso ke alanglitum ke Karbi ahutur, khei ahutur Rajen Timung. Lasi neli ahin pen kipu kangtung lahenlo. Nai nai tame MLA election det pute latum abang ke achili ta avelo, ajat ta avelo. Neli arnivang tame aphrangsi nelitum APHLC ahut dorapet labangso kangjinso abangsi neli lam ethe ta ningje ingtungte. Pini arni an abang ke labangso alam neli APHLC aphan kasorsa, alangtum ke excess ongsi neli no kangbaksi non neli ke kipudun kangtunglo. Pini alanglitum tangka ajoine, pini Rajen Timung atum Judas Iskariot asonsi alangli mandetlo. Kristan atum adhorom along Jisu Khristo aphan kachojor, rup thomkep pen chojor detlo. Pini APHLC along tame Rajen Timung sitame alangli kuti thomkep pen APHLC amaiphu J I Kathar aphan alangli jordetlo. Judas Iskariot Rajen Timung atum agroup ke. Rajen Timung atum agroup kalo. Karbi Anglong political party along kedodun aleader, Kristan atum aleader ke. Kristan atum henlo khengno nailo non ke dak political along ke. Kedamtang Semson Sing Ingti ahut ke Aron Barin atum si bang dovai pidet pusi alangliphan ke pathilotlo pulo. Ta pini arni ke Kristan atum abangsi non e soitan akam si klemronglo, non ke rat atum chinino. Neli ta Kristan abang pulo, Kristan adhorom si kerimlo. Tane pini an ke neli ining ingno kangbaklo neli ta. Along along ameeting Rajen Timung atum adialogue kemari neli ta arjudun loilo don atum. Lasi political along kedodun a-Kristan atum abang ke, aleader atum abang ke Judas Iskariot atenglo non ke. Ahi yang abang therak re, kelang abangsi therak. Pini Rajen Timung agroup atum sitame along along APHLC aphan kasorsa ke latum henlo. Lasi neli no tame neli ta kangbaklo don atum. Pini Rajen Timung ta BJP atangka vangsi along along ameeting kedo. Dak Mahamai constituency along tame 28,000 atangka alangli finance lo dak. Hala dak ta nelitum amonit dopik, neliphan ke nang information nangpilo. Komatlo kepondun ke? Komatsi ke a-president kechodunlo? Congress along keklemdun rong aso atum thang chini atumsi dak ta a-president kecho, CC a-president. Congress BJP atum aphansi pharo CC kenam. Mane kopilo pulote APHLC aphan kepaphukdunji aphansi alanglitum kam keklem. Lahenlo don marli atum. Lasi non ma neli pu kangtung henlo, Rajen Timung agroup henlo. Khei ahotur lo latum. Alanglitum arnivang APHLC aphan sorsa se pulote, alanglitum ke mei meeting masi do thekthe. Pini nelitum anta Sankur atum nangchini mati. Rajen Timung konat tangka lo. Alang jongsi lapu-an atangka dote APHLC adhu pilo. Along along a-meeting thu tempo bhara pipedet, gari bhara pipedet, konat poisa lo. Nelitum nangchini phe. Nangli APHLC thu ta lapu-an klem pu nelitum nangbisasi. Tame non ke nangli Tuliram akhei along pen nangli tangka van pame masi. Nangli non APHLC aphan paphukji pu bom. Monit ke-un-e bonta arnam ke-un nangliphan nangbisari aphan ke. Nangli chinilo bom. Non Himanta Biswa Sarma aphan ta non ke arnam si kabisarpo non. BJP atum rempo. Pilo pute. Monit ke-un-e akam ta arnam un. Non Rajen ke arnam ateng si cheplang mati. Tame lang-o. Lake apor si nangthanpo. Non pini Rajen along dun toi atum ke poisa ajoine. Arni het, chuhet, korkanthi along urang atum ponpak ta nelitum along korkanthi urang atum abang ke. Netum ke poisa si kangdi sumso vote kepak ta jokje atum. Lapen te, Mahamai along, Congress lapen BJP atum nang dak CC committee along nangsengdun poisa aphan chot. Nanglitum matha tahai po. Je amonit nangdun toitoi pu. Are, neli ta pini kuti thom bak apoisa dote. Ajat aparty kali, neli independent mele thurdunji ta neli along vangtoi ke. Poisa do kardom sar, kardom puji. Nangli poisa dete bitu ta nangvai bang de nangliphan. Kopilo nangli along along la APHLC aphan sorsar re. Nangli Rajen Timung akhei nangli chokchelang. Nangli si APHLC atum ke nangsor plat pu. Nangli ke poisa chuen tang ke ante. Nangli jongsi poisa chuen-elang pusonte, pini arni nangli APHLC alongsi doverji. Lahenlo. Lasi Assamese atum asar lamthe do. Lobh he pap, pap he mrityu. Di. Pini nangli ta labangso tangka ajoine pensi nangli pap dopo. Nangli pap pen ajoine si nangli ta la. Nangli kai jutkokpo. Neli ahin pen nangpudun nangtong le. Pini nangli tangka ajoine APHLC atum aphan sorsalo. Pini tangka ajoine APHLC atum aphan chok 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 chitame sorsalo. Pini tangka pen ajoine Congress asorkar dehu bidhowa pension pu do mati. Himipi atum apension he. Apenan dolor dolor ta kepathi he. Kopi pulo keklem nangkok ke. Tangka ajoine si klem nangkoklo. Pini tangka ajoine si Karbi akhei kevirbomlo. Pini tangka pen ajoine si ilitum Karbi an ke sorsa uralo. Nanglitum matha pame tu. Neli ke political along kedun ke non APHLC along pass lo. Lapen ipaju ta APHLC non neli ke. Pini BJP atum jong hele neliphan tangka pen nangbai ta neli dunde. Pini Congress pen atum, Congress atum le vang ta neli dunde. Pini Rajen Timung a-group le neli along vang sitame neliphan batai batai lo phone nangkori. Pi pulo neli dundedet ke. Tangka le the kali. Arnam iri keng nangpi ke nang political along poisa chenu noi puli neliphan nangpi kali. Monit atum ke kam klem nangji. Kam klem thek nangji. Neli pini kam keklem thek ajoine, neli osomar ne chepathe theklo. Neli political along ne poisa chenu de. Don marli atum. Neli political pen ajoine, ne man chepadamde. Pilo. Tangka ke pini do penap ave don marli atum. Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen choningri kangtung henlo. Ilitum tangka kelup pen ajoine si pini hemprek itum. 1951 pen pini 2005 an tame itum hemprek longledet lahenlo. Tangka kelup ajoine ilitum. Tangka ke ekai ta chithe tik dordetlo. Pini langdam sinang. Keplang nai nai atum. Building achikim. Talak kep atum. Latum ta jupang thang amek janglong. Ilitum keduk atum mek janglongle ma. Keduk atum ta mek janglo pameji. Pini Assam along itum langdam tha. Pini Zubeen Garg ajoine thurjok. Ilitum Karbi atum la ave. Ilitum ke kachejong henlo, kasosorsa henlo, bang aphan kepudun henlo. Lahenlo to Karbi akhei atum kethek ke. Itum ekai along akam akejoine kopilo? Bang aphan kasorsa, bang aphan kepudun tot, bang aphan kejongdun, lahenlo kejoine akamlo don marli atum. Pini komane aphan dak thengthop thop pote ilitum kepudun pilo Karbi akhei ke. Amni ta hoi le. Amni ta son le. Lahenlo Karbi atum ke. Komane atum kachesong chepaduk piklo. Pilo pudunji ke. La ta malom sovet pole pu. Lason kejongdun henlo Karbi akhei ke non kevirpo. Assamese atum asar lamthe lahenlo. Lubh he pap, pap he mritu pu. Pini itum akelup pen ajoine. Pini tangka kelup pen ajoine. Itum akai, a-Karbi akhei atum kevirpo don marli atum. Ilitum jongsi tangka lupbom lang pulote, itum Karbi akhei kevir dap prang. Don marli atum. Lasi kedamtang ason pen itum ining chelar nangpo. Sitame ining kachelar henlo akesung mailo perphe thak pen. Neli rong along phuri-o. Congress ahut komane aphan dongkol isi piloklo, tipkol isi. Alanglitum labangso adongkol pen ajok non ta Congress aphan tingne. Pi pulo? Aning achelar thekthe pulo. Congress ahut komane sakori piloklo. Non pu ta aning chelar thekthe. Pi pulo? Karbi atum ke ipap nangrodetji pu. Ta Karbi alam asar lamthe do. Pap bang thurkrap he. Pini national along kedo atum ke pachobai pachokai pensi non ke latum haibomlo. Latum bangsi thurkraplo. Pini APHLC atum ke ahok alam kethan pen ajok. Non pu ta Karbi akhei atum ke bisa selang. Nang asor sarlo. APHLC atum aphan ke Karbi atum ke hi-i si nangte non pu anta. Mo APHLC nanghaidet te, netum ta virdundet pule pusi chematha. Mane APHLC asong aphan hi-i si nangtelo. Pi pulo pote ahok kematha pulo. Pini ahok akam keklem pusi monit atum nang support abang medalo. Seta ahok pen atum abang ke monit atum achethe ding-o. Chobai atum, chobai chokai abang ke malom sovet. Pap bang thurkrap he, ta malom sovet don atum. Si pini neli ke ning kipungsi neli ke laso social media along kevanglo. Pini tapat along Karbi atum jongsi ning isipet pute, itum Karbi Anglong atong ano chojot sedak itum chesong dam nang ke. Kopilo chesong thekthedet ke? Itum Karbi akhei ke kejongdun. Lairi chimun kejongdun lahenlo kethek nailo. Ili Karbi akhei atum ke kasorsa. Bang aphan ke putot. Lahenlo kethek nailo number one lake. Lake joipik ke. Lake le pino lake bang aphan ke putot ke. Pini komane khei ajoine pen chesonglo. Kasorsa atum si ong nangji ke. Kero atum avedetji. Karbi akhei atum, nanglitum matha pame nangji, ilitum matha pame nangji. Pini Hemprek kehang komat atumlo? Hemprek kehang ke keduk atum si hangchot. Keplang atum abang ke tala thom tala phli along dopo, isi se abang tomon chophangpo. Kepho nangji keduk atum. Nangli si pangbar dam sinang. Vo kachothat ahut ta akeduk nai atum si labangso avo chothat nang. Mo kecho apor ke, akechome an ke lake plang atum he. Apok kethe kethe atum si latum aphan si an pavang nang, son thakthak lo. Pini neli laso a-social media along abang ke ning jangjang pusi ningje nangkoklo. Pini BJP along kopi pusi arnivang mass joining dunrelo. Labangso alam itum chethan dam nang. Pini Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum Tuliram akhei, Karbi Anglong adui ahoi abang ke chelangdun thekthe si mass joining puta ano hodai ta lapulo. Amek jang thekthe, ano jek nang theklo. Manthu si kathang pu ma? Manthu si poho arvak kanglong pu ma? Manthu si APHLC Congress pangrumpet pen 3000, 2000 labangso news pilong ma pulo si akamathalo Tuliram Ronghang ke. Pini Tapat along ason ke alangli ke Karbi Anglong ari cholo. Alangli si chesong nangpo ke da. Alangli adai dokok. Itum news along theklong-etlo ke. Hadak a-battalion atum pulo. Lake Karbi Anglong kalilo. Lake Meghalaya alongle lo. Itum rat atum ke manghulo. Hadak alongle ke abang ke already ke Meghalaya sor aphan pi-etlo. Give and take policy pu alongsi itum alongle padu pidun-etlo. Pini Karbi Anglong a-CM pilo aningje ke Meghalaya atum aphan condemn lo pu. Labangso condemn ke neno pen arun longledet nangpo pini alam, pini pen ke. Condemn pu kopilo? Konatlo kerodam ke? La condemn lo pu alam eningje nanglo. Team Karbi Anglong sor ta. Condemn pu ke nohok ta rodamde. Pini neliphan condemn kali, phak so biso nangtono. Neri nekeng ta so pajir pajarje. La condemn lo pu alam ke Karbi atum ningje nangne. Ilitum akam si klem nangji. Pilo condemn lo pu kaningjever nangpo ke? Condemn lo pu kaningje pen jongsi kechun ra te itum akam choklem nanglo ke. Pini ili sai ta choklem nangnelo. Pini hai ta chobai nangnelo. La condemn pu alamthe abang neli ke neli no kangbaklo. Asong tin atum ta condemn pu he. Lake Karbi akhei ningje nangnelo. La condemn pu alam abang ningje nangnelo don atum. Penap ningje thulang neli. Anso si ningje thulang neli. Non abang ke ningje punglo. Si penap abang ko neli paklang thu, penap de chetong sunang. Kardom de ho.